kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. Santa Clara ning Assisi. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king tula, ing pamandalo ning Virgen Maria king pinsan nang i Elizabeth. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, uli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario ning Manaoag. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. Santa Clara ning Assisi. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king tula, ing pangabait ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning infierno. Iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario ning Manaoag. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. Santa Clara ning Assisi. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king tula, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, uli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario ning Manaoag, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. Santa Clara ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. Santa Clara ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng matatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a pangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik lub, at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan, at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu at sinut na kekami keka at king yatu. Lalapit kami keka magdulap pangaulu, katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan paynan ning pusu't kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkatiwalan mamuntukan. Ausan mu lang mibalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan magobra kambe ning masusing pamanintindi, sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at kapakumbaban ban e manintun pamanablas nune katuliran. Ali pansariling ambisyun nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung. Payna king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menaimik kami arapan ning e ustung kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi, ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam papunta king pamagmalasakit, ibat king kataimikan papunta king mitmung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan, pagpursigyan ing hustisya kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipaslag me ing kekang sala king kekaming bansa. Pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad me ing metung a balayan a e maglibe king katutuan para mu king kasngawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sana iti maging banal neng panaun ning pamagbalik lub, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa. Ban kanita maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan, at lugud lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulawan. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mister Brian Tayag, Bong and Emily's Catering Services, Rodel and Leah Grace Canlas, RL Store, Engineer Arnold and Joan Aranita, Teofilo and Ariel Torno, Merlita De Leon, Mister and Missus Feliciano Canlas, Miss Katrina Herrera Sison, Miss Jea May Maniago Pascua, Mister Rosen Limbitco, Mia's Catering, Miss Stephanie Manalo, Mister and Missus Arthur Herrera, Mister Roslyn Valencia, Therese Lane Construction Supply, Miss Pinky Bao, Engineer Mark John Pineda, Mister and Missus Mario Deraco Junior, Miss Josephine Sarmiento, Mister Ricky Bonifacio, Miss Apple Ibay, Sam Zepog Beauty Salon, Miss Rose Ann Manasan, Mister Lito Laksamana, Honorable Barangay Chairman Laverne Gopez, Honorable Kagawad Noel Magtoto, Honorable Kagawad Alex Fernando, Honorable Kagawad Wency Sunga, Roadways Logistics, JCF, Honorable SK Chairman Christine Duque, Mister Ramon Baluyot, Missus Anita Esposa, Missus Luz Parpan, Rayleigh Printing, Missus Rubirosa Rodriguez, Mister and Missus Bonifacio Gopez, Miss Jonah Sikat, Missus Corazon De Leon, Engineer and Missus Romel Limbitco, Mister Antonio Fernando, Miss Farah Sison Cañotal, Honorable Kagawad Zenaida Bundalian, Mister and Missus Elvin Eli Yumul, Architect Jeric De Jesus, Missus Mel Muldong, Mister Louis Piuc Gopez, Mister Noel Yabut, Paulita Antoinette Galang, Florante Layug, Professor Anita and Doctor Ian Sibug, Bulma Soa, Miss Grace Sison, Miss Teresita Pangilinan, Sis Lucy Padua, Mister and Missus Abelardo Canlas, Missus Resi Pineda, Honorable Board Member Lucky Labong, Honorable Kagawad Hilda Aguas, Honorable Kagawad Tonet Zapata, Jerry De Leon, Francia Duque, Torno Vital family, Miss Jocelyn Calalo, Architect and Missus Erickson Nicolas, Mister and Missus Nestor Medina Tayag, Elvira Mojica, Ruben and Clarita Herrera. Para king kapasalamatan da naman ri Barangay Captain Laverne Gopez, Mister and Missus Teddy Tumang, Rene Medina, Mister and Missus Roger San Agustin, Mister and Missus Angel Fernando, Eliza Gopez, Mister and Missus Noli Vitug, Raymundo and Fermina Musngi, Augusto Gopez, Baltazar and Carolina Taruk, Ramil and Julieta Escoto, Anthony Herrera, Alvin Herrera, Jade and Gwen Garcia, Liberty Balingit Usi, Angela Galpo, Ruben and Clarita Herrera, Teofilo Torno, Elvira Mojica, Norma Pineda, Gonzalez family, Mister and Missus Nong and Josie Fernando, Renz Limbitco, Kimberly and John Lloyd Herrera, Christina and Bernie Gonzalez, Beatriz Magabo and family, Joel Tadena and family, Mister and Missus Nestor and Medina Tayag, Darwin Flores and family, Mister and Missus Joberto Sambili. Kambe ding karelang familia. Para king kapasalamatan da naman ri Abel and Mariette Canlas para king karelang 52nd wedding anniversary. Para king special intentions da ri Anita Sibug, Ariel Torno, John Paul Oseño, John Patrick Oseño, Marian Atoy, Brisbane Ayla Gopez, Harold Bolus, Rachel Azatin. King malagwa rang kapaldanan ri Christopher De Castro, Viela Elois Roaquin, Nora Banton, Yesha Natalie Briswing, SP Cortez, Oliver Santorce, Lea Fabros, Elizabeth Lingat, Dream Sage Libunao, Ludi Katanghal, at Rodalyn Gonzales. Para king aldo rang kebaitan ri Reverend Father Anthony Cortez, Shaya Malapas, Sebastian Yumul, Mia Oseño, Grant Adriel Lumantas. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na ri Rodolfo Gonzales para king kayang 24th death anniversary, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Rex Diwa, Among Tix Ordonez, Among Fer David, Alan Yumul, Raymond Musngi, Bienvenido, Urbano, Lolita, Fernando, Prudencia, Jem Ivan, Leonita, Maximino, Florentina, Emilia, Estanislao, Francisco, Rosita, Manjun, Luisa, Jesus, Aquilina, Antonio, Edwin, Melania, Paul, Fernando Senior, Inocencio, Valeriana, Inocencio Junior, Romeo, Ruben, Crisanta, Alejandro, Macaria, Araceli, Oscar, Carlito, Arsenia, Mercedes, Ramon, Beatriz, Alfonso, Diosdado, Nestor, Angela, Conrado, Agida, Julieta, Aurora, Jesus, Gregorio, Marcela, Rodrigo, Ernesto Laksamana, Milagros Laksamana, Emerito Doria, Ernesto Doria, at ding sablang kaladua. King aldo iti, pagmasusyan tayu ing kafiesta nang San Antonio ning Padua, pari ampon doktor ning banal a kapulungan at patulunan ning kekatamung barangay. Metung a bantug a santo, at ing kayang lagyu, metung yang paboritung personal a lagyu king mabilug a yatu. I San Antonio mibait ya karin Lisbon, Portugal. Kaybat nang meging kanon ding Agustino, kilub ding mapilan a banua, meging yang metung a Franciscano. Alus metung ya karing migmula king orden ding Friar Menor. King mapilan a panaun, mibie-bie ya anting metung a ermitaño, angga king pinandit a ing keyang makapasubaling kagiwan king pamanaral, metuklas at megamit, lalung-lalu na bandang norte ning Italia, a nung nu ya mekilala bilang martilyu ring heretiko. Ing mabilug nang bie, malalam ya pangayagyag kapamilatan ning lugud king Dios at karing kaparang tau. I Papa Gregorio Kasyam, inaus neng ing mabie datukanan ning banal a kasulatan. At i Papa Pio Ka-12, bilalag neng doktor ning banal a kapulungan. Mete ya karin Padua kanitang 1231, king edad a 35, lima mung banua kaybat nang mete ning fundador ning keyang orden, i San Francisco ning Assisi. Ding e mabilang a mala at milagrung meganap king keyang kutkutan karin king Padua, pengaintuliran da para keya ing titulung Maulang Mapangawa king Makapagmulala. Kambe nang San Antonio ning Padua, anting metung a pamilyang pupuri at pasalamat king Dios, Talakad tamu at makiabe king dalit a pamuklat at prosisyun panlub. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ikit no ring dakal a tau at melunus ya ing Ginu. Lunus, metung kareng anyawaran nang katangian ning banua kareng taung mayap, kareng tau a kayang pinili. E ka malyaring maging santo nung ala kang lunus king pusu mu. Makananu tang papakit iti? I San Antonio dinan na katamung alimbawa ning lupa ning lunus. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sisian tala ring agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios. Nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, at pamanyapat marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakalulu na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya ampon alang anggang Dios, king nuan a San Antonio ning Padua, pigkalub me king balen mu ing metung a matalas a talapanaral at talapamilatan king oras ning kalipitan. Alang-alang king pamamilatan na, atukyan mi lang mipnung katapatan ding tuntunan ning bie. Kamtan ing kasaupan mu king oras ning sablang kaligaligan. Iti pu aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Ezekiel. Anak ning tau, ika tulduan da kang Anting bante ning bale nang Israel. Potang damdam kang amanung babie babala ibat kaku, ausan mu la pansin king lagyu ku. Nung sabian ku king metung a taung marok, mate na ka, at ika naman e me dinan babala itang taung ita, nung e ka magsalita ban ing taung marok painggulut ya king marok at iligtas na ing bie na, ing taung ita mate ya pin pauli ning pamikasala na. Dapot ika ing palsalanan ku king keyang kamatayan. Pero, lipat na niti, nung ika inaus me pansin ing taung marok, at e ya pepainggulut king dewakan na, at e ya meuman king marok nang panugali, mate ya uli ning pamikasala na. Dapot ika mismu akwa mung aligtas ing bie mu. Potang ing taung banal isakwil na ing kabanalan, ban dapat yang marok, at aku ibili ke king alangan a kabilian. Mate ya pauli ning pamikasala na, at ding dapat nang mipnung katuliran, makalingwan na la. Dapot ika, mipalsalanan ka king kamatayan na, nung warit e me pigpilitan inaus a pansin. Makanyan man, nung inaus me pansin ing taung banal, ban e ya manabu king pamikasala, at e ya pin melaus mikasala, mie ya pauli ning pamanyaus mung pansin kaya, at ika man akwa mung aligtas ing bie mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karing sablang bansa ipasyag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Karing sablang bansa ipasyag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu. Dalitanan me ing Ginu, o meto labuad. Dalitanan ye ing Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Karing sablang bansa ipasyag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Ihayag yu aldo-aldo ing kaligtasan a babie na. Ipamalita yu busal da ring bansa ing keyang ligaya, at karing sablang tau ing sabla nang mala. Karing sablang bansa ipasyag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Daunanan ye ing Ginu, ikong sapni ra ding bansa. Ing Ginu daunanan yeng ligaya at upaya. Daunanan ye ketang ikaligaya ning lagyu na. Karing sablang bansa ipasyag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Karing bansa ibulalag yu, mag-ari ya ing Ginu. Ya ing menye tetagan king labuad, pekatibe ne fundasyun. King alang pamangabiran, ukuman no ring sablang tau. Karing sablang bansa ipasyag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat Apostol Pablo king kapulungan karin Corinto. Pablasang ing lugud nang Kristo, ya ing aplit a mumutus kekami. Ngening atalus mi ing katau, mete ya alang-alang karing sablang tau. Ban keta ring mabie, e no sukat mie mu para king karelang sarili, nune para kaya a mete at mipasublian mebie alang-alang karela. Manibat ngeni, uli na nita, ing paglalawe mi kenu pa man, e na agpang king mistulang asasakdan ning tau. At nung kanitang misan, makanyan mi yang kinilala i Kristo, ngeni e na makanyan ing pamangilala mi kaya. Ngana, nung ing ninuman makayagum ya kang Kristo, ya metung yang bayung lelangan. Ing laun nang pangatau linipas na, at bayu ne ing atyu ngeni keti. Iti ngan sabla depat na ning Dios. King kapamilatan nang Kristo, gewa na kung metung nang kakaluguran, akung sadya nang kasalang. At penibala na kekami ing gawan mi la namang kakaluguran na ring aliwang tau. King aliwang pangasabi, ing Dios, birian neng sinut king keyang sarili ing meto yatu kapamilatan nang Kristo. E na no gaganakan ding kasalanan da ring tau, at kekami na peniwala ing pangabalitanan da ring tau tungkul king pangasut da king Dios. Inya ati kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Anti na mong ing Dios mismu yang mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu yang maging ukum tamu, ya ing gawa karing batas tamu, ya ing maging ari at talapagligtas tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Leganas na no ngan delawan Jesus ding balen ampon baryos. Tinuru ya karing karelang sinagogas, penaral na ing mayap a balita ning kayarian, at pepakayap no ring sablang ating sakit ampon karamdaman. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la, uling balisa la at sure-sure. Anti la mo waring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra. Ipanalangin yu, king makibandi king palutan, ing mipabalyang talapagobra para tumipun king keyang pupul. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kekatamung kaluguran a kapitan, Kap Laverne, den pung kekayung kayabe manungkulan king baryu, kekayu ngan pung memaryu ning Bulaon, Masayang kapiestan kekatamu ngan, palakpakan tayu pa ing kekatamung patulunan, i Apung Antu. Piesta. Metung kareng parusang Apon ngami, kareng pari, piesta. Uling keng aldo ini, mangan ku siguru makatapitu. Or more. Masaya ing balang piesta. Siyempre, pamangan, ing pasalamat kareng grasyang tinggap. Ya, piesta nang San Antonio. Ninu pu reng Anthony, Antonio lagyu kekayu? Dakal a dakal, birthday yu kanyan. I Apung Anthony, birthday na ngeni, ne? Pangadi taya i Apung Anthony. Dapat next year yang magmisa keni. Nya ito, ne, pag birthday na, sasalikut yata. Siguru dimdam yu na itang kwentu, ating metung a presu, ume da neng bitayan. Then, bayu de bitayan, menabili ne nang buri nang kanan, nanu la reng paburitu nang pamangan a buri nang kanan, tauling pamangan. Ing tatauli nang penabilin, kayari nang mengan ing kayang paburitung pamangan, tatauli nang penabilin, pari. Isipan da, bisa ya mangumpisal. At dinatang ing pari, ngana keng presu, "Anak ku, nanung buri mu?" ngana. "Mong, tatakut ku pung mate," ngana. "Bisa ku pu sanang mangumpisal bayu ku mate." Pepakumpisalan ne ning pari. Kayari dang mengumpisal, "O, nanu pang kailangan mu, atin ka pang buri?" "Opu, Mong," ngana, "tatakut ku pung mate, nung malyari pu sana, pota pung isilya elektrika da ku, tanlan yu ku gamat," ngana. Nanung pekakailangan na ning taung ating pagdalanan king bie? Potang atin kang pagdalanan king bie mu, malungkut ka, mabayat ka problema, sawing palad ka, nanung pekakailangan mu? You need a companion, ngara. Companion. Nya pin keng English, misery loves company. Oneng, we have to qualify the company. Not every company is a good company. O ba mu neng kai, malungkut kang malungkut, atyu no mu reng katubale mu, malungkut ka pa rin. E ka mipapaldan ketang lungkut mu. Kasi, detang abe mu, wa man atin kang abe, you have company, but your companions do not understand you. They are indifferent to what you are going through. Keni ya lulub itang amanung empathy, ngara. E uling abe-abe tamu, alimbawa pu, aku, anting kura paroko yu, kareng problema ng arapan ku king parokya, ana kung karakal kayabe. Pero pilan la kaya kareng abe ku reng makaintindi king pagdalanan na ning metung a pari? Dakal a dakal, munta ku pa king kalulut, bang kanita, asabi ku ing kanakung pagdalanan, naintindian na ku siguradu ng Apung Per. Ay, Apung Per. Apung Perdi. Pangadi taya Apung Per, ne? Paganaka ya Apung Per. It takes one to know one, ngara. Buri nang sabian, not every companion understands you. Aintindian na ka. So, misery loves company, itang company nga manuan karin, companions who understand you. Aintindian da ka. Balu da ing pagdalanan mu. Nya potang miserable ka bie, ing panintunan mu, e mu kayabe, nune, makaintindi, makaunawa. Mas specific ya kanita. Mas eksaktu ya. Keng makanyan keng paralan buring basa ning ebanghelyo dimdam tamu. Ngana ning Ginu, ngana ning ebanghelyo, panakit na ning Ginu kareng dakal a tau, melunus ya ngana. Uling balamu, tupa lang alang pastul. The word keng Kapampangan is lunus. Pero keng English, move with pity or move with compassion, ngana. Mas buri ke yata itang amanung compassion. Kasi, ketang amanung compassion, makapalub ya karin itang balu na ing panamdaman na ning tupang alang pastul. Balu na ing panamdaman na ning panamdaman da retang taung kelunusan na. E wari pu, maralas tayang daramdaman ini, ing amanung compassion, ibat ya king amanung Latin, com, cum, with, pati, passion. Buri nang sabian, kayabe me king kasakitan mu. Kapilan pu ing ayun king Sarangani? Kapilan ya pa ita? Minayun, ikit yu pu, dakal mengalasak, dakal a mengasira. E do pa yata bilang pilan la reng remete. Kapilan pa itang mig-collapse ing building king Friendship. Ne? Pilan la reng mengapatanan karin, pilan la naman deng mete. Inyang ababalitan tala reng balitang makanyan, retang mengatrahedya, nanu mang panamdaman mu? Potang balu mu ing karanasan na kewalan pakamalan, maka-relate ka karela. You can resonate with them. Pero nung e mu pa balu ing, e mu pa denasan bitasa, ing ala kang, alang mewala pa karing kekang pakamalan, you might be, makalunus no man namu. King isip mu, wa. Pero itang panamdaman da, malyaring e mu panamdaman. Kasi that experience is alien keka. Bayu ya keka, or e me pa denasan. Kanya pin, ing Ginu inyang malunus ya karela, balamu tupa lang alang pastul, daranup la, ala lang direksyun, dakal a dakal, denasan na naman ning Ginu ing makanyan. It takes one to know one. Kanya pin, nanung penabili na karela, uling balu na ing karanasan a makanyan, nanung penabili na kareng kayang alagad, mangadi kayu ngana. Mangadi kayu ban padala yang dakal a talapag-obra king kayang pupul. Ating metung a mestra, mamie exam kareng estudyante na, at kabang magkabie na kareng test papers, rening estudyante, megumpisa nong memakibat. Oneng apansinan na, atin metung kareng estudyante na, makatunganga ya mu, lalawen ya mu ing test paper. At balamu, ala ya man ing isip na keng test paper. Balamu, tulala yang kabud mu makalawe keng test paper. Imbes na suwatan ne ning mestra ing anak, lepitan ne at sinitsitan ne, ngana, "Okay ka mu, atin kang problema." At saka ya ginaga ing anak. Inyang gagaga ing anak, ngana ning mestra, ala ya man sinabing mestra, tepikan ya mu, saka ya mu nirab gulut. "Okay mu yan," ngana. "Salese mu rin," ngana. E na balu ning mestra, ining anak, atin yang problemang maragul king pamilya na. Deng kayang pengari, maybugnong mikawani, at makakutkut king utang, uling melulung ya keng bisyu ing tatang. Pero after few years, ining estudyanteng ini, sinulat ya king mestra na. Ngana makanyan, ketang sulat na, "Madam, nung e ko pu pepakit lunus kanaku ketang aldong a ita," ngana, "e ku pu siguru meyari king pamag-aral. Siguradu ku pung mig-drop out na keng school," ngana. Because of that simple and yet very touching kindness, meyari ing anak. And meging yang successful king bie na. And yet, babalikdan na ing kayang tagumpe ketang simpling ganakang pepakit ning kayang mestra. Siguru nung kutnangan kita mestra nga ita, "Madam, o makanyan ka kaganaka?" Siguru ya man inyang estudyante ya, denasan na naman ing makanta. Reng mestrang maginda-inda la, Potang pamulyon do reng estudyante, balamu ninu ila. Aw, dakal a dakal, mekad makanta la naman inyang mag-aral la, ne po. Mengabulyo la naman. We become mirrors of our environment. Nung makananu kami pa me-rear. E wari, king Africa, ngara, it takes a village to raise a child. What does it take to be compassionate? Makananu taya maging akawangis ing Apung Ginu keng kayang lunus? Ining mestrang ini king kayang lunus. Ing pakibat na ning metung a psychologist ngana, we need to have shared humanity. Nanu kanu? Shared humanity? Nang buri nang sabian nita? Buri nang sabian nita, lawen me ing kekang ing kaparang tau anting kapwa. Potang akakit me ing sarili mu king karanasan na, kapwa ing lawe mu kaya. Potang araranasan mu ing denasan na, o kaya ing daranasan na denasan mu, that's shared experience. Ang awa ay malimit bunga ng pagkilala sa iba bilang kapwa. Awa, kapwa. Makanyan yang maging makabaldugan ing kekatamung kapagmasusyan. Potang ing metung a tau, e na aliwa ing lawe mu kaya. Kabang lalalam ing pamangilala mu kareng aliwa, lalalam ing kekang ganaka. Pakiramdaman ye pu itang introduction nandin, obat i San Antonio, linipat ya karing orden da reng Franciscano. O, yan ay nga manuan ku e. Ye man balu. E wari dati, bayu ya pu linub Franciscan, nanu ya pa ing kayang liban a missionary congregation? Agustinian, ne pu, Agustinian ya, karin ya me-ordain. Pero misan a aldo, dening Muslim, pete do reng limang misionerong Franciscano king Morocco. Ngeni, inyang abalita na ning hari ning Espanya, ing pete do rening limang misionerong Franciscano, inatbus na la, seli na la kareng Muslim, anggang pang mete na la. So, inyang iprosesyon da la from Morocco back to Spain, akit nang San Antonio ita. Akit na. And he was inspired king selflessness a binye da rening misyonero. At makanita ya me-inspire, lumipat king orden da reng Franciscano. It was the courage and the selflessness a ikit na karening misyonero. O ita ing amanuanan ning Ginu, king sasabian nang, "Mangadi kayu, paralayan dakal a pag-obra king palutan." It is not just a call to prayer. It is a call to action also. E ka kabud mangadi, dapat atin kang gawan. Ikit tamu yan kang San Antonio. Makanyan ya ing metung na panglunus, metung na panlupa ning lunus. E ka kabud malulunus, atin ya namang dapat. O yan kanu ing pamialiwa na ning sympathy keng compassion. When you sympathize, atyu ya keng pilubluban mu. Pero when you express compassion, atin kang daraptan. Makalunus no man deng mengayunan king Sarangani. Makalunus no man deng mengayunan king Mindanao. Pepadala na kang donasyon. Ali ka pa, di ba? O, keng Domingo, mamaldug kang maragul keng pisamban. E ku bibiru. O, keng pu Sunday, reng kekatamu second collections, midala la ngan king Mindanao. Anting saup tamu karela. We don't just pray for them. We do something to help them. O yan ing lunus. O yan ing lunus a pepakit na ning Ginu. O yan mu naman ing lunus a paganakan na kekatamu ning kekatang patulunan San Antonio. Ing kekatang pangadi, itamu mu rin ing maging pakibat king kekatang panalangin. Kaniting parasan, nga tamung manalangin, San Antonio ning Padua, panalangin mu kami. Amen. Talakad tamu, pasyag ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios ausan na katamu ban maging banal at maging instrumento ning kayang lunus at lugud. Lumapit ta ngeni kaya king saup nang San Antonio ning Padua, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan ning Dios at ding kayang pamuntuk, makitetagan la sana at sikanan manyese karing kawan a mipanibala karela, at mituntula de sanang ipasyag ing mayap a balita nang Kristo karing sabla. Antimo ing gewa nang San Antonio. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning gobyernu at pansibiku, magobra la sana king espiritu ning kasuyuan, at ipagluwalu da sana ing karapatan da ring karelang sasakupan, at layun maging mayap a talasuyu karing sabla, king kapamilatan nang San Antonio. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing magkakasakit king bie, ding mililele, ding magdili-dili at madadakurak karapatan, damdaman da sa ring makiupaya ing karelang daing at saingsing. Mipagkaluban la sanang kasnawan at katimawan king karelang daralanan a kasakitan, king kapamilatan nang San Antonio. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing deboto nang San Antonio at para kekatamu ngan, atularan taya sana king kayang pamibie-bie Kristiano, lalung-lalu na ing kayang lugud karing pakakalulu, ing kayang lingap karing masakit at mipaimburisan, at ing masabal na karing mangailangan, king kapamilatan nang San Antonio. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, matula no sanang sagana ning Dios king pengaku nang kayarian, nung nukarin da kamtan ing tulang alang angga, kagum ding sablang anghel ampon banal. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. King ditak a pinandit ning katahimikan, idaun tala ring kekatang sariling kapagnasan. Ibpa, balu mu ring miyayaliwang pamangailangan ding tau king mabilug a yatu, mayaplak ka sana at pakiramdaman mu la ding kayaduanan mi, uling iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpang lubus mayupaya, ipanigapu ming mipnung kapakumbaban king kamalan mu, king nung makananu rang patutuanan deting ain ing yayampang mi kaniting kapiesta nang San Antonio, ing maligayang kayupayan mu, makanyan da naman sanang pakiabutan para kekami ing bunga ning pangakabus mi. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, uling birian meng mitutula ing banal a kapulungan mu, king pamagmasusi mi king kapiesta nang San Antonio ning Padua, ba mi pin arinan tetagan king alimbawa ning banal a pamibiebie at ayatdanan kabiasnan, king pamanaral na king kekang amanu, layun alingunan king panigapu na at kapasalamatan keka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, darelit kami king kapurian keka, alang tuknang ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, ipalukub mu ampong pabanalan mu la king Espiritu mu reting daralan mi ampong daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a menabilin kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti, iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian na kaming sinut keka. Pagkalam mu sana ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, San Jose ing esposo na, ring nuan a apostol, maligaya mung martir, kambe nang San Antonio ning Padua a parangalan mi ngening aldo, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan, alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu kasalukuyang maglakbe keti yatu, kambe ning kekang talasuyu i Leo, kekaming Papa, Florentino ing kekaming obispo, i Pasiano ing kekaming obispo emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. Anung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin kayu ban padala yang talapag-obra king kayang pupul. Maging makabaldugan ya ing panalangin, nung makasadya tamung maging kapakibatan karing kekatang mismung panalangin. Anyawaran taya iting sikanan king panalangin tiru na mismu kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king marok, O Ginu, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Masayang paralan, idake tamu king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing lupa ning lunus ning Ibpa, mapalad tamu, itamu ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ning espiritual a pamakinabang. Ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, ngening pigmasusyan mi la ring banal mung misteryo, ipanigapu mi keka, ing saupan da kami sanang makapagsadya para king alang anggang tula a pengaintuliran nang San Antonio ning Padua, king kapamilatan ning dapat a pamanyuyu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing alimbawa nang likuan San Antonio kekatamu, ya sanang kekatamu maging giya, paganaka kaniting aldo. Ing lunus e ya kabud pamanalangin. Atin ya naman dapat, uling aintindian tamu ing karanasan a mangailangan mu naman. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yu ing buntuk yu para king bendisyun. Ing Ginu bendisyunan ampon ingatan na kayu sana, pakit ya sanang makatiman kekayu, at pagkaluban na kayu king grasya na, pakit ne sana ing lupa na kekayu, at pagkaluban na kayung kapayapan. Amen. Bayu ke bie ing bendisyun, dakal pung dakal a salamat kareng anggang menigobra at ginusal para king kapiestan, lalung-lalu na ireng pastoral na ning kekatamung chapel. Palakpakan tala pu. Yep. Atin tamu pung announcement. Ding anggang sinaup king gastus ning piestang iti, dakal pung dakal a salamat kekayu. At tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu king kapayapan ban luguran ampon suyuan ye ing Ginu. Salamat king Dios. Viva Apung Anto! Viva! King Dios ilapit mu kami.